Halo, assalamualaikum. Selamat siang, guys. Sarapan ya. Lagi sarapan siang. Ada gulai rebung ini. Gulai rebung ya. Kulupan, urap-urap. Terus itu Ikan apa? Ikan apa itu namanya? salem. Salem. Ya. Selamat makan siang ya. Selamat makan siang nih. Sarapan siang. Iya, sarapan siang. Sarapan siang ya. Sakit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pakai cakar ya. Sekarang aku mau nyakar. Ikutan dia. Ikut istriku mau nyakar. Pokoknya mantep nih, guys. Nah, ini urap-urapnya ya. Kulupnya, wah, ini kulupnya. Bismillahirrahmanirrahim, mantap sekali. Apa ikan? Ya, ikan. Cocok. Makan sama kulup. Itu. Ini. Agak belakang. Ini. Wah. Cocok. Bendera di sana pun ya, Pak. Potong lo. Ini favorit saya makan seperti ini, guys. Ini ada ketepung. Ini kesukaan istriku, ini ketepung. Ya, prima. Tadi malam itu. Tapi. Oh, Nah. tak boleh. Tadi malam Papa bikin kopi sendiri.
urap-urapnya. Pokoknya sip. Ini yang nggak ada bergairah makan siang ya. Ini alami ini makannya. Orang desa makannya kulo. Ya, orang desa makannya kulo. Ya. Ini rambanan namanya. Namanya makan di lesen seperti ini, guys. Makan di lesen ya. Makan yang leseng. Enaknya kalau orang desa itu kulupan itu nggak beli, itu cari di pagar-pagar, nanam sendiri. Pala itu Ini ada lodeh ikan.
alhamdulillah udah kenyang ya. Jangan lupa like, comment, subscribe ya. Channel Mulyono Brewok. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.